Eh, kecuik ko ano ko lah gaek, ka mangapo awak leo. Ni bae bagabok-gabok. Bini Jawa den ko ndak ka tantu den no gabok ko doh. Ha, den cari, den ambiak gabok den sabanta lu. Lah den pakai lah padang Solok ah. Den ambiak rabok den ko lah wah. Ayo, parabok den katuju di den lemah. Bialah bini Jawa den tu. Nah, ka mano nah? Alah. Den bae bagabok di lua ulang. Mungkin nyo di dapua bini den tu kini mah. Oh, ndak no pai batanggang ka rumah urang. Oh, mati lah nyo. Waktu elok bananyo jalan ka Guguak, rami dek anaknyo mudo-mudo. Iyo payah babini rapuak, badannyo sagadang puso. Oko nyampang bananyo jalan ka Rimbo, rami dek anaknyo di Apo sudah ko? Macam-macam sudah kecek mah. Itu apo? Bakecek bini gapuak lah, mancari lain udah. Itulah. Iko malah lagu je lah, alah, madanyo barabak-rabak je dah lai. Eh, itu apo? Iko Marta tibo dah. Kini ari a sudah ko? Ari apo kini? Kini ari Kamih kini mah dah. Bayia Marta nak ka tibo kini ko ah. Ndak ado pitih doh ah. Eh, kecek. Iyo ya. Deh, udah lah dah deh. Baa udah kini ko dah kecek udah. Anak, berarti udah kecek tu mah. Janlah marabo-rabo jo, Diak. Ah, duduaklah, Diak, siko lo, ah. Duduaklah lo. Alah, Madah. Ado den carito. Alah, Madah, ado carito kini, Madah, kini bayia Marta lo ka tibo dah. Iyo, ndak mangarati kau di kecek tu. Duduak kau den suruah, duduak lo. Marengkang-rengkang jo ka. Lah tantu ado den gaek. Jan marengkang-rengkang jo. Ya. Kau jan berang-berang, jaleh laki kau lah tuo mode ko. Jan berang-berang. Ah, caliaklah badan lah, lah gadang. Dek berang-berang jo. Apo ati ko? Udah tu baa lah kan mangati kecek dah. Iyo. Caliak lah batiko badan adik, dek anu dah. Dek mikian utang ko dah, banyak bana utang ka dibuek. Udah lah mancari, udah barabak sia pado udahnyo. Itu urang ka tibo dah, ari Kamis kini mah, iyo Marta kini mah dah. Marta kini. Cari pitih lai dah. Ka mano ka disalang lai, namuah ka disalang. Pikia udah lah, talok pikia dah, takao dah, dia dah takao lai dah, takao lai dah, dah. Iyo, mangapo kau salang Pancasila no sai bagai, ndak ko ndak ka tau, mangapo disalang? Dari pikia udah di ma ka makan dah. Udah mancari dah, udah barabak-rabak, sia padonyo. Eh, kan ado tangka ambiua awak nan ka awak tabang bisuak tu kan. Ndak babuah lai doh dah. Ndak babuah lai. Lah gaek iyo lo. Kecek si Febri patang lai babuah. Nyo juanyo 2 tandan. Ndak ado buahnyo, dah badutonyo tu nyo. Eh, lah nyo duto juo urang gaek. Bayia lah tu dah, patang tibo dah urang tu ah. Tibonyo sabanta lai. Iyo, capek lah yang ka tibo. Bayia lah kini udah takao bayia udah. Paniang lah kapalo mikianyo mah dah. Cubo pikia udah saketek. Dah urang matahari sabanta ka tibo ko ah. Dipikia saketek alah jo doh. Nak ka makan. Yo barabak sia padonyo. Iko Marta ka tibo lo. Oh, alah. Iyo, iyo saba. Cubo den pai utang pitih beko lah ko. Iko dek gara-gara Pancasila jo Marta mah, taniayo awak dek. Ka mano ka den cari? Eh, amuah den salang kakak, ha, di sabalah rumah tu, ah. Iyolah, kok baitu, den pai salang sabanta. Cubolah salang lah udah. Takao mantiko tu. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, lai ado urang di siko kironyo. Ka ado kadang-kadang kecekan kakak. Nak ka manyalang pitih dah nan gaek. Aneh, lai buliah duduak ko? Lai duduak lah, Pak. Duduak, duduak, gek, duduak, gek. Uh, alah. Apo kaba, gek? Iko mah, Pep, Kak, ka manyalang pitih wak kini ah. Iko urang rumah lah marabo-rabonyo dek pitih Marta jo Pancasila. Ha, pitih lah nan kapatang lo babayia lah, kini pitih jo baliak. Eh, patang tu kan lah jatuah tempo tu kan lah abih dek Kak, dek Pep tu. Wah. Eh, nan kini. Ondeh nyo paiyon pulo di urang lu. Oh, alah. Nah, kini yo ndak ado piti lai doh. Ah, lunasan lah, nah, saminggu patang dulu dak. Lunasan dulu. Yo. Ondeh, ceko bana dek Marta ko mah yo. Ah, dek Pancasila ko mah yo. Ndak dapek kini doh. Wah, ndak ado lai. Awak jua lah jam awak ko, ah. Ndak ado bapiti, ah. Tingga lah jam siko, ado bukti no, bia awak pinjaman. Iyo, awak jua lah jam awak ko, ah. Boleh ka dapek. Ah. Salang lah, nak. Ah, salang. Hah? Oh. Ondeh, dapek jo Pancasila. Ah, kini, ya, pulang lah dulu, bayia lah Pancasila dulu. Oh, jadilah. Makasih tu, Kak, ah. Makasih, Pek. Samo-samo. Alah. Ndak ado jam rancak den lai. Lah tajua jam mau den. Ha. Baa lai dapek pitih indak. Payah bana balaki sabarang gaek ko. Mintak bini lo ciek tu. Encik ko se ndak taurus doh. Ki kelerah nyo ah. Ondeh. Lah jaleh pinggang den sakik. Nyo suruah apo nyalang-nyalang pitih dek si Upiak ko. Kau yo ndak ado bautak kau doh. Aku nyo, lah sudah mamete-mete. Yo kata-kata le dah. Alah mah dah. Ha? Susah bana balaki sabarang gaek mah. Eh, gaek-gaek tu iko, tokcer, le jaleh. Ndak katalok eh, udah ado alah lah. Eh, dapek udah tadi pinjaman pitih. Lai dapek, pi untuak saminggu kini lah aman awak. Malah untuak minggu bisuak apo lai? Mano martanyo dah? Kuah juo ajo lah, patu pot ko lu apo suak no. Ndak laku gitu dah. Pancasila lu le ko dah. PTBN nyo lu le dah. Ako lah untuak bali. Oh, banyak nan ka dibayia. Banyak ka dibayia dah, jan barabab juo dah. Cari pitih lain dah. Ah, 5.000 tu dah tu dah. Eh, pacik lah, beko kito cari di apo. Aneh dah. Kau yo pamberang bana kau kini. Indak sayang, indak bebeb, indak cinta kau lai. Indak, kau tiko lai dah. Oh. Ndak ado ciek lai ko dah di arok tu dah. Ondeh, ciko lah gaek. Ndak paguno awak inyo lai. Katalok udah balaki urang gaek tu. Alah mah, alah. Ndak pikia dah kini adiak dah, dah. Alah kini barangkek udah, katalok lai udah. Takau balaki samo urang gaek dah, alah dah. Ndak ibo kau, Piak. Pai lai dah, barangkek dah kini takau dah, pai lai udah lai dah. Pai. Iko baju den. Iyo, pai lai, kini pai lai dah. Ayolah, malam. Lah cukuik rasonyo mah dah. Basaba samo udah. Alah mintak bini lah ciek lai udah. Iyolah. Ka siko lo lai. Pai lai. Den baliak lai. Ndak ado ka niaik nak ka gaek lah, tahu untuang ciek lai. Ndak ado no nak ka manjapuik den. Ndak ibo no den mancaliak den lah. Lah siko. Japuik lah udah diak. Au, alah. Iyo baliak juo den jadinyo ka rumah gaek. Ha, siko lah. Awak gaek babini banyak.